nous et Jolomini Tomei. Moyo Tamola Waka Gbe, de Tomanabu, Kabide Tonsi Okiyamana Tologo, et Sian Fonouben, I Metolagan, à Francouton. Gauto de Sena Gabriel, Podo Conseil et Tonsi Meipo, Gabo de Gango et Tonti Tekwe, à Foueton Edo, wa Fodenu Tome, Nadwakpo à Wando, nous et Jolo, Béanzensi Wunton. Tito Mede Yenozeda Wan, Iwa Falo, na yena bon, modo jira Wando Enedo, e modo yinu, Mosingana Nuko Oto. Owe ton yi, me, Podo Mebodo Mego eton etite kweko, Yenododo po. Belo Guzan, Azan Oweton, Oswan Tonton, Okwefoe la konu kunde poto e memide eton. Tolaga Francouton, Podo Mebodo Mego eton etite kweko, Yezon Okpo, Moamo Vodenu si Tovie, Nado Kanse, Fabe ye Juromonagbe, na yeni voa Wando ene Bahia. Home hun daho, ayaje daho, I, comme gan Vodenu ton. Pode Vodenu vie tite kweko, adian chukpa tolo blebu, Yeno, modo yigbe na otogan, Podo Mebodo Mego eton etite kwefan, Yeni de do azonloji. E mo yin home hun daho, Yedo leko, son oto a chukpa tome. Mi dondomi. Mi waitona doa loho na togun achupatan pataki Vodenu. Toli Vodenu yo Awando de. Autant de magade mon pido pi benenita gomenita. Gbe Vodenu ton ma gbon. E mewen e na yinde mon revude. Mi gado blessi azon lo mi no chanwe ma. Nkonkole me yo kanwe lo doy. Amwe ma pene an we puno do nyanu kon mi do na kesi to vie. To vinyo si, to vinyo no mi do na kesi e me po. Ayi mi bayi mo season lo je ide. Asan chan ton we mo pe o. Me oto se do nu kon e. Mo lo po epo comité, mo lo po epo. Ti e mo akpo fa ye tete son jro e to mo fa e gbe mi do na do gbe na to. Na to ni do singa na gbe mi. To mo ajade po mi do na yin. Mo singa do nya Wando lokon. Mo do bon na patapata. Ye yin gbe na yin do bon na ya e fa mi fa ni ye na gbe mi bi etete mi yiro ito. Mo gbon ito lo conseil ni comme mo don do. Mo lo na e fa lo. Ni asikola do mo wa ya igbaloji mi na kesi e. Mi go wa igbaloji me po ni mo sawe po do mi ko la igbaloji. Na mi do singa mo ya so lo mo wa lu po. Mi wa lu po e na tonu susu na mi ni vigevu e. Mo yin mo ja cho mo go asian mo go do gbe na e. Ye no lo na mi family tengbon. Hide kwekwe de gbon. To gande na ya. Melekwe na hen projet ora mi ni gbe na ni zedoa na Wando lo. Yin do de aloson eji mo bayi na vigevu mi ton e. Yin do mo ason gbon me. Me ho mi ton e ite inu kun do mo. O pon na ndo tran igbaji to. No hen mi do wa. Mo pon ito mo don do me popo pata. Fanke do na mi gbe. Mi na go de deji. Mi go asikoro go mi jura sogbe. Yin mi go sogbe do mi go. Na nu kon yan mi ton. Na no hen mi do wa de. Ho mo hun mi na kisea eyi mi do. Na ki wa son lodo. Eyin ho mo hun mi. Mi na go mo fa la famo me po ton pe. Conseil nkan ko ye wa. Mi pon la pato mo fa la adjoint to. Premier adjoint pour deuxième adjoint po. Ye me po ni afo do gbe si so me. Ka de po mi po de mo go wa. Elu nkan ko mo go si mo go wa. Eyin ho mo hun na mi. Mo dondo Vodenu to. Dondo achupanito. Merci beaucoup. O une bayi Tito. Mais wa mi de lo sanchanton e wa conseil d'arrondissement Achupaton. Moi l'enfant ti il a vivre arrondissement de Plekpe ko weni do weni tanji. Autant les kan Achupa. Iye hemme bi wa hito. Mais do wa se Vodenu pataki vila ile mais autant Achupaton le il regarde du combat d'Achupa. Kilo ni ko ye hemme do wa I po mi do wa Vodenu sin ai gbaloji I no jole. Mais ni to wiwa e fan il conseil mon le délégué mon le président lotissement à Saint-Chanton le conseil d'arrondissement il a quoi plutôt là to aigba Vodenu tonji mon le fan il a eya qui wa du combat là il a do akpo le di bon il a do mon yotin là mais do aigba là il a mon fan qui no hi ti là qui là ene le plus mon fan ni bango je aigba ne lo golo benene aigbaji donc qui Achupa ni tanle yemonyon donc il a na jirado kon il est noyi mais l'autre fan aigba mais les ton il yi
mais là lotissement là dédommagé président le lotissement mo go lo fan ne wa nu ne lo ibo yi ten lo me jira mo go lo da ko mo go ku ga mo go lo ko nu gbe ko mo go lo ko fan me do igba lo kilo yi ni wa yi na igba amo lo tan la me gbe lotissement lo vodene yo me do igba lo kile du combat le yo ya yo na lo kan we ko me gbe to kan we ko ye igba donc ni me ko gbe yi ni be ni we ma mo yi ni igba do chan we ma do yi carré bonne donc blé ton ko ni mo chan we ma do yi donc qui mi lo egbe ti mo don do lotissement ne do ye ya so no mo iwa anti lojan e ba ti gan ko yan gan lo do blé ma jafan wo e do lo tonu gben président do lo tonu gben blé ma jan o me bi va nu gbolen donc e mo yinde mo fifina o yan pataki c'est aller wa gulen mi do ne kan mo do gbe kan do ego e mo yinde mo fifina souvent hunwane ese fano mi don tongoton mo wa ikon àwọn adoti yeno wa ti e ma ndemutere yeno wa mero yine wa mo so ndik ma e ga fon deji e mo yin ho mi aya jijere na me popo wa tala chupa fodenu donc ajupa fodenu ti mi do belo titun ki ko lo kun e defa àwọn adoti adiki na do mo jardin motais mi o deti de pe bi compris doté bon vi ajupa e fa bon beto ma season be takun to ma wa me no to odero yine o ma de oyine me oyine mo jafan no ba gbigbre me na ja lojo na lojo me na lo gbigbre to na lo oyine ti bre ma de lo ki lo ti mo jafan igba iro ton oyine ti gbe mai iyo mi do lo na fa lo 90% me do igba lo yin bi kan pe mi o re ka se ni bre yo fa igba iro ton oyine ki mo je to yin ko to ni ayi resu eto mo sha ma na mi re ka se igba eton egbe ro mi ran sian gbe me fa me gba to fi wa me ko pata mi asian liki to fi ne fon ego wa e lo gbe mo wa gbe ro e je gbe mo wa lo ma oni ko mi ti ro wa afope na mi mo kan ko mo lo etan de mo dede donc ti me po mi igbe na fa ina ba nton kan bon ti me waro eyin ho me mo hu mi ti tengbe eyin ho me hu ti tengbe do ifani ni ona wure lo mo do tofo ganji donc tofo e me no do yo na dike mo lo wure po bi etete po eyin ho me hu na ti tengbe fanpon ahwa doro ni yin bi bai do mini hwenu parce mi me hoye ero itoro mi ho me ho hwenu mi me ho mo no e kan kaka gbe ma mo didi ore susu etan yo jogbedo donc eno joro fan ti mi fon lo ti to no yi to vote ni vie mi me ko ni zia lo mi ton do aga mo yi won yin do ze na no ko yin do de na bi etete ni mo ni go fa dile mi me ho edingbo mo ge mi fa go to etan ni go je bi eni go dan bi etete ni mo pon bi ete ni mo pon go do jotona me de poi jo na gwara de pe mi ton mo gwara antoro otoro mo nya mo ndo no konya kore pon ma yi me de pe to jijo i me pon na no toro mo do san toro po jijo po jo na gwara me po